Diresaun Nasionál Transporte no Terrestre, DNTT, husu ba públiku hakarak kondús karreta no motór iha dalan públiku tenke iha karta kondusaun. Xefe Departamentu Karta Kondusaun, João Maria Belo Ximenes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia servisu fatin Hera, kinta-feira, loron 27 fulan Abríl, tinan 2023. Xefe Departamentu Karta Kondusaun, João Maria Belo Ximenes dehan, hakarak kondús karreta no motór iha dalan públiku tenke iha karta kondusaun. Iha Dekretu-Lei númeru 6/2003, ko'alia kona-ba Kódigu Estrada katak, ba ema ne'ebé lori karreta ka motór asesu ba estrada públiku tenke iha karta kondusaun. Objetivu atu ba ema sira ne'ebé mai trata dokumentus ne'e, katak ema sira dehan hakarak atu hetan karta kondusaun. Hodi nune'e sira bele livre halo lori motór karreta iha estrada públika. Tanba ne'e mak sira mai trata karta kondusaun, tanba iha ita-nia Dekretu-Lei nomor 6/2003, ko'alia kona-ba Kódigu Estrada, ne'e dehan katak, ema ne'ebé lori karreta ka motór iha estrada públika tenke iha karta kondusaun. Ida-ne'e mak sira-nia objetivu atu mai trata karta kondusaun. Dokumentus saida? Iha mós dokumentus ne'ebé presiza tau trata karta kondusaun maka hanesan atestadu médiku, kartaun eleitorál, foto koloridu 3x4 tahan ida, tau iha mapa kinur ida, depois preenxe formuláriu ne'ebé prepara ona, nune'e bele tuir ezame no kliente sira bele hatama roda ba karreta ki'ik ka boot no motór ki'ik ka boot. No nia afirma, oráriu ba trata karta kondusaun bazeia ba oras servisu nian, husi dadeer tuku 8 liu minutu 30 to'o tuku 5 liu minutu 30 loraik, no ba ema boot sira DNTT sei kria koñesimentu espesiál ba sira. Tuir observasaun jornalista Timor Post nian iha terrenu, haree moru iha fatin teste, lori karreta no motór hahú dorok ona. Nune'e mós estrada kuak barak, fatin kliente sira teste hatama roda nian. Reportajen Sabina Sansa, Benigna Norris, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.